Ma parit, ma paritnyo? Parit lari. Ya, si tabek lah. Woi, parit! Put. Lah, Miang. Lah, jadi silan nak. Jajak tu je ulang liak. Tu lah jajak tu ulang lah. Panjang kate tanduak ka pun. Tu nak buat. Panjang kuah. Ko proses mangabot. Lagi merek. Merek ah. Merek Jawi. Hai. Hei, hei. Siapa yang sak urang dia? Sa. Dugang. Di ma? Di jalan. Ke rumah lagi. Hei, hei. Pandai ni. Nyo, sadi tabang buek wan. Tapi lencak, eh. Nyo dek langsuang bacampat ko nak buat. Bara buah lai sa, bara ikua lai sa jawi dah. Tigo lai. Bobot. Mantap. Mantap. Persiapan pacu nga ko, Bot? Kadang lah, weh. Sek libur sekolah nak, Bot? Masa? Ini Sabtu libur. Kadang sekolah, kadang libur. Ini lah, laki Januari lah libur Sabtu. Berarti campak deh. Dah apa? Ah. Itu ben mal cek, ni nak kadang kong kuncak. Ni sekutannya. Ada kalau sari. Gambar juga. Fasilitas apo nak saden lah. Betul. Kenek bana. Lah habis kadang. Sakali pas 7.30 payah nam buek. Kadang ko. Kapalo kudo lah. Jalan lah lo. Nan lamo banyak je lah tu. Duo baru mana sana? Yang mana awak buat lain. Ma tu, men? Texas ada, men. Baa dek sabalah jan, Gibbon sabalah lai. Ndak ado jawi gadang, Era. Nan sayang nak ka jawi gadang, Era. Oh. Yo, kena langsung kan. YouTube. Parangai ang je, Po. Parit kancing. Ang partamo semua. Parit! Woi, Parit! Parit! Sukong lu, sukong lu. Woi, Parit. Sukong lu. Ang milangan akun den, ya. Ndak. Ilang nak jago. Kata-kata cik lu, ah. Lebih bacu sudah. Kamari campan merek dah duda. Ya, maju do, lainyo lah sejak hari ama gi merek ko lah lamo ah. Sejak pacu disko ah. Sawah tapi ko ah. Pasti dul kamain padang paki. Eh, sejak pacu sawah apo, sawah dampiang nak, Bang? Jadi main pada. Mana do urang lah ilang. Ko di ma buek dah tang? Siko buek. Waktu gi merek ko ya? Di ma buek dah? Eh, di Ah, minta tidur lagi dah. Buek cek lah ya. Nak, ko nak cak uruh lah. Uruh ko. Minyak tibo 20.000 ni dah. 20.000 lah dah. Ba aja je lihat. Aponyo lah tu lu? Ndak muah dah. Di pondok stiker buek tu. Lai. Pela buek lah. Aponyo lah tu nyo lah. Ndak muah lah nyo. Ndak ancak lah, yo nak ancak stek lah. Nyo lai nampak. Ko kan ka dalam. Iyo nak ancak ko lah. Pela dah. Capek dah sudah, jo. Nyo tidak ado limo lah. Beko minta kupin ko. Nah, dia nak ancak lah. Di ma dibuek duda tang? Pondok stiker. Pondok stiker mah. Menunggal. Ah, ko saki ya. Tibas. 898, ado uda buek angko siko tang dah, eh? Pin. Ya. Model itu buek, Lek. Ya, model ko buek, Lek. Iko salah lo ko, Bang, caliak angko. Yang dibuek dek Kupen tang. Nyo tahu Kupen. Ndak tahu Kupen. Hai. Pernah nyar kok dah ni. Ujang-ujang dah lah. Honda dah. Ndak ado nyo, pailah, pailah, bawa Honda dah, pailah. Ambiak Honda, tulis tu mau kunci dah. Jalan nyo siko dia mah. Kau nak kanai banner kok di Facebook ah. Ndak. Sekarang karampang parit ni kan langsung kanai. Paja karampang aku ro, ada gitu. Tidak aku. Pai lah surang. Nak ambo. Paja panakuk no salah nak. Dua tangan di tangan tapi dia lima tu adik lah. Lu kaco ding. Ci kaco ding. Marasin dan duit sik lu. Nak tempang dan duit mah. Pacang kaco tu ah. Betul tu. Nak tangguang jauah beruban lah. Kancang nak, yang itam ko ya? Yang apo ko? Siko lah mandian ambiak aia. Bang, iyo, iyo, Bang. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Bang. Akun kami kanai ban, Bang. TikTok kanai ban. TikTok kami kanai ban, memang ndak bisa lah, ilang akun lah. Sapi pacuan, pacuan. Yang siko lain nak di siko tak salah nah. Iko tu belalang lencak ah. Sapi pacuan, iya bang, sapi pacuan bang. Sapi pacuan. Sapi daging. Bener paling abang 100. Iya bang, 100. Pacuan. Tapi balik. Ko ayam sia dah? Ko ah? Yang mana? Ndak dah. Ayam wak dak? Lai rancak, Bon. Lah kariang rancak di. Alah, bantuak ang buruak pamiliah urang. Sapi daging. Pacuan. Pacuan dari mana ini? Dari Padang, Bang. Tanah Datar. Padang, Padang. Jasa Lintas pun lai sabuik limo, Bon. Yo, lapua. Padang Kota. Ndak, Bang. Padang arah Pagaruyuang, Bang. Tanah Datar. Masin anti apo kan? Eh, kok do yang gadang tang siko mak nah, nak. Lantai sajo dah. Lunak, Bang. Yang lah bagi dah, coran ni lunak ni. Ini bukan TikTok, Bang, YouTube. Iya, Bang. YouTube, Bang. TikTok udah kena ban, Bang. Kena ban, kena ban. Tuh agak pajabat. Kena ban ya, Bang? Yo. Akun Anda sudah kadaluarsa. Hilang ya, leh. Lancang kalau ya. Ini bisa ya? Ndak bisa ya, parit, barangnya parit. Hah? Lancang angin kau bisa, buek baru kau. Pukul 7.30 buek lagi. Ndak den buek itu, TikTok ya, dah. Talok nah. Ilok ko leh. Ini pacu. Pantang dagiang isi ni, ah. Daging. Lah 2,5 ember nah, lah tu. Dia lagi garam. Iyo, lagi garam. Lagi garam. Kena ban. Masalah live sapi. Kalau di TikTok, masalah tang, Bon? Karampang parit dia kan. Ni tiko lawan lah takana, Icen lah. Tiko nya live ah. Ah, kayak gitu dia. Nak lah takana lah, oke, kadang nunggu. Kalau YouTube aman, Bang? Kadang nunggu. Waktu baik lah. Cubo, cubo, cubo kapang. Ndak mandian sek dah. Hei, hei, hei. Ndak panyipak, Bon? Panjang ya. Lagi, Bang. Ah, samo aja jawi di so, eh. Siram lah kandang ko tiok, eh. Ba tu? Ah, saparuah surang. Ah, yo mati dah. Yo. Yang cak bali dah, Bon? Kena masalah live. Iya, Bang, masalah live sapi. Ada admin. Adakan kalau ada yang spam. Ya, ada yang laporin, Bang. Yang laporin akun, jadinya kena ban. TikTok. Lawan TikTok ado kan lapor? Ya. Nyo kan beko diapoan polling dek urang nah. Tu dilapor ah. Yo, lapor ah, parit. Wah. Ko patuah dak? Iyo. Eh, kok pakai tu? Bitu-bitunyo ni lah. Nyiram ah. Yo, nyo kareh apo tembak ah. Apo pun dia bisa waktu. Tidak tujuah. Ini sih 3 juta nih. Oh, 3 juta. Ini sapi balap. Eh, ini pedagang, Bang. Sapi balap, sapi balap. Ah, balap. Ada kaco deh. Ko panakuk dah. Tu rancak angin ko dah. Buek TikTok baru di ro. Angin dah. Hei. Oh, lai batu. Yo bana santiang bali jawi den. Sa. Di ma nampak den ado lah. Ko jawi apo, Ban? Jawi susu, pi perah. Ndak. Hei, bantuak ko buek aponyo gantungannyo, ah? Jawi kaluar tu untungan lu, Ro. Emang bantuak ko buek, ah? Duo tali tu. Yang hitam tu balap bukan? Yang hitam, bukan, Bang. Siko. Yang hitam pedaging, Bang. Dagiang nak dah? Iyo. Daging, daging. Ko gati ni, ah. Eh, murah nah. Malah yang di ujung ni, Bang. Kalau yang balap, sapi balap kayak ini, Bang. Kandang. Kayak bambu. Bambu, bambu. Ndak bisa buek batuang kolang, Bang. Nak. Itam, itam. Ma, kau ya? Masa lah makan bubur. Makan bubur. Sampai, ha. Kalau dia bubur lain. Makan bubur apa? Dah talok deh. Putih-putih balap, iya, Bang, putih-putih balap. Ndak ado kaco deh. Masih ada beberapa ekor lagi, Bang. Cuman beda kandang. Kayak ma kandang teh, Bang? Di teh lah. Yang balap. Kalau yang balap, balap. Balap. Lah siap agiah merek. Lom, lom. Siko lah mie. Rafli ya, samie nak, Wan? Ah, mie, siap mie. Masih ado siko, angko lom siap ya, Ra. Kaco, buek cek, kok ado kaco. Kaco pacah, kaco pacah. Kaco pacah, kai. Yang ko lom siap lah, yang siko lai lom lah, siko lai di kandang Roni dak. Yang ko sabalah lah. Adakah lebih banyak sapi balap liar? Ah, besok banyak, Bang. Di sawah pacuan. Mang pacu sadio? Bisa banyak nah, Bon? Banyak. Agak 500 ikua dah. Udah pulang, Pak. Eh, Nik Sar. Mau main? Jam bara? Ah, ndak ada, ndak ada tu, ndak, Nik Sar. HP dia sudah tinggal, dia buat HP pulang. Lewat liang kini, liak. Liang, liak. Ang kalau lancak jawi tu lah, amuah macam-macam jawi lai. Dulu suruah ndak, caknyo ndak dagih. Lancak jawi mah tu lah, macam-macam jawi lah lai. Lah masuak sawah ka ya. Arah. Hah? Bahasa Madura bisa, Bang? Enggak, enggak bisa, Bang. Ang lai bisa bahasa Madura, Bang? Ang urang Madura dak, Bon? Ah, bisa lah, Bang. Karapan sapi Madura. Kiro mah dari Madura mah ni yang cancak dari itu, Bang. Kasiang awak siko, ah. Ang santai mah ngamen, Umi lah tibo pulang siko. Iyo. Yo, kaco, Mi. Kaco. Yo. Tadi den suruah kaco tu. Nyo butuh tu. Jan, jan, kau tu bunuh lah ya, mah. Mi, siko lu. Jangah pai sek. Jonda abih sudah brek dia lah preman tu. Mi. Oi. Bela baso Madura sek lu ah. Eh, mangan deh. Rontok ulu ah. Ah, pacah. Patah deh. Belok lah, badan gadang ah. Ko ndak ka mandin ka? Naiak di pungguang lai salah. Bahasa Padang, Bang. Bahasa Padang. Bahasa Padang kok bisa bahasa Indonesia ya? Tiap hari mangisi dan gue tidak. Telepon ang kumpet sia. Arah? Kumpet Najib. Tali lah siap ceknyo. Di ma kau? Ndak, kini usun tali yo ceknyo. Eh, ada nomor situ ya. Minta arang. Engku lamak payah wirak. Dia 74 cu tangah. Ya. 74. 74 je lah. Situ. Kancang payah jawi angku mah. 74 ya, bayo ni mah. Kurang. Cagik bayo. Bayo, jawi angku cak-cak payah nak. Nyo nak babon. Bulu buliah danga? Bulu ah, bulu tahu mah. Mang untuak ko. Sanang ati ah di ko nah. Cicong. Kuku baa? Bantuak kalo kuku, Bon. Tu baco ro. Ndak ba. Ndak ba, Mi. Lah, betul je lah, Bang, ah. Mi, mi, mi. Mau tu, ya. Tu, lam ratu lah. Betul. Tu sirup kah? Nah. Tu, ah. Kene. Sesuai. Nah, warna petang. Zadil ni mah. Pijak dia. Cuba terang lupa dia. Air tu. Ini ndak minum lah. Lagi dia Saya ndak bajua tak? Mah. Yang kadang juara. Siku nang kadang lah. 20 minta dia. 22. Ya, timbang tu awak. Awak bukan 30 dah. Awak 21 kurang 2 tu dia ni. Dok matu hanai ko doh. Iyo. Jan di siko lah pacan lai ko, tapijak lah urang. Ni kurang ko ni Romi, apo sih Mi? Ha. Mangkuk. Barasiahan tanduak mi. Lai dipacah dek.